Bonzour, dokter. Asize. Ki laz ou ena? 17 an, dokter. Depi kan ou malad? Depi enn semenn, dokter. Ok. Sa ou medikaman, pas farmasi ou pran medsinn. Me dokter, depi ki mo'nn vini, li pa mem get mwa. Mo'nn fini demann medsinn ki san konsilte mwa. Ou kone konbien dimoun pe atann deor laba la? Ou krwar mo gard sakenn dimoun enn par enn, non? Me dokter, ou pa fer ou travay bien, ou al met sa dan radio. Eh, bon, asize, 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 asize. Vey sa bann dimoun zordi zour, fran tou. Ouver labous. Me dokter, ou pa mem demann mwa ki mo'nn gagne. Mo'nn gagn gastrik. Ou pe konsilte mo leker, mo lagorz. Ou ki pou vinn montre mwa travay aster la? Ale, al pran sa medsinn la farmasi. Me dokter, Panadol ek medsinn touse pou gastrik? Be kan ou gagn gastrik, ou pa gagn douler vant? Be lakoz sa mo donn ou Panadol. Me dokter, siro touse pou gastrik? Ou pe deklar dokter ou? Ou pli kone ki mwa? Be koumsa misie konn sa, be kifer ou bizin vinn lopital? Ou pa kone ki dan medsinn touse ena vitaminn ladan? Akoz sa mo donn sa tou dimoun. Bon, pa fer nanye, mo pou azout enn medsinn pou gaz. Ou pran li trwa fwa par zour. Kan ou pe dine matin e midi, ou pran li, leswar kan ou pe ti dezene, ou repran li. Dokter, matin dine, leswar dezene? Ou kas li de lamwatie, lamwatie, lamwatie. Premie lamwatie, ou pran li gramatin, lot lamwatie, ou pran li midi. Seki reste la, ou pran li leswar. Me dokter, si mo kas li lamwatie, lamwatie, lamwatie mo bwar matin, lamwatie mo bwar midi, be pou tanto ki mo pou reste pou bwar? Garson, pa medsinn ki ou bizin. Ale al farmasi, dir bann la donn ou enpe biskwi ek delo. Ou konsom sa, ou gaz pou ale.